No kuv yuav tsum tau maj mam nej thiaj li yuav nkag siab yom. Koj yuav tsum muab rab koob ntev ntev ib yam li no ua mas koj thiaj li yuav ua tau yooj yim. Yeej ua tsis laib nrawm nrawm na. Cov no ces tiag tiag mas yog hais tias tsis tshav ntuj mas muab tus lib npij no tsau peej es mas muab ziab kom hauv qhuav mas kom tus lib npij no txhav txhav mas yuav zoo ua dua, tiam sis ntuj los los nag heev ces muab tus lib npij no tsis tau kev muab tsau peej, tsis tau kev ziab ces nws muag muag ces ua tau tsis tshua haib pes tsawg no yom. Thiab nws ua tsis tshua zoo pes tsawg, tsis tshua zoo ua pes tsawg. Ua li no xwb nyaj nej yuav nkag siab lawm yom.